Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp jing hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi yit lĕ anai, biă mă ñu mơguah, met wa ah, kâo khăp pap abih bang tơ ih, yua dah mơi dŏ čar Thái anai hmâo mơ̆ kơ tơlơi gun tăk, amăng tơlơi drơi jăn pran jua, lĕ ƀu ăk ôh, hmâo tơlơi ruă duăm. Anŭn yơh jing anai tlam anai lĕ kâo tơm biă mông kiăng đung hăng tơlơi yit lĕ ruă ruê kơ tơlơi lŏn ala kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ană ƀôn sang kơ ñu pô wơ̆t ană plơi pla ta mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi tŭm klum mơi mơdah biă mă ñu lĕ lăm sa hrơi hmâo rơma video kơ mơi tui đĭ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă hmâo tơlơi gun tăk hĭ mơ̆ng hrơi tơm brơi lĕ truh hrơi anai. Ka hmâo đĭ video lu đôč. Gah Facebook mơsĕ mơ̆n, gah Telegram mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai kơ mơi mơđung hăng tơlơi ră lĕ, yua dah lu ayŏng adơi ƀôn sang tơña kơ bruă, hăng tơlơi tơña rĭm ĭt rĭt tơlơi đa hră mơi, đa tơña kơ jơlan, đa kơ ruă ruê kiăng mă bruă, hmâo đom mơnuih kơ Yuan. Anŭn yơh kơ mơi mơthưr brơi kơ ayŏng adơi plơi pla ta, abih bang bruă ta ih anăm lĕ luh kơ răm plư ôh. Tơdah ƀing ih lĕ pơmĭn hyu đuaĭ hyu mă bruă, kiăng hmâo prăk tla mơnuih Yuan. Biă mă ƀing ih anăm đuaĭ hyu ôh. Ƀing ih dŏ sang anai yơh mă bruă tla mơnuih Yuan. Yua anih mơi đuaĭ pơ Thái, ƀôdah đuaĭ pơ Mi, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kơ mă bruă ôh ană tring ƀôn sang ah. Mơi đuaĭ yua kơ tơlơi Yuan kiăng mơji. Mơi đuaĭ kiăng tui duah pô mă bruă mơtlaih kơ ană ƀôn sang. Dŏ ngă hlŭn. Anŭn mơi đuaĭ. Pơ tơdah kiăng hmâo prăk, tŭ lŏn ala ta dih hmâo prăk met wa. Mă bruă čar dih, mă bruă čar anai, tla mơnuih Yuan kơ. Mơ̆ng ang hmâo kiăng dŏ hăng Yuan, mă bruă kơ Yuan. Anăm pơmĭn ôh lĕ dŏ hăng Yuan, mă bruă kơ Yuan mơ̆n, mă bruă Mi, mă bruă Thái, tla Yuan, ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn lĕ arăng ƀu jum tơ ih ôh. Anŭn tơlơi anai lu mơnuih tơña kơ mơi hiư̆m pă ƀing dŏ pơ ih anăm hmâo bruă hă, hmâo bruă công ty mơ̆ hă. Ƀing kơ mơnuih ƀing arăng đuaĭ hyu mă bruă lĕ hmâo hrăm ar kơ hmâo công ty yơh ƀôn sang, ƀu djơ̆ ôh hmâo ôh. Pơ ƀing mơnuih tị nạn, tui kơ mơi lu ayŏng adơi dŏ Thái anai tơm pô kơ mơnuih anŭn lĕ, ƀu djơ̆ hmâo công ty ôh. Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ lánh nạn. Lánh nạn Đảng Cộng sản Việt Nam truy bắt. Anŭn mơi kơ đuaĭ. Ƀing ih anăm čŭk jơlan ôh. Pơ kơ mơi dŏ anih anai mơi dưi hơdip hiư̆m pă, mơi hơdip grăp mơnit mông. Yua dah abih bang bruă hơdră Ơi Adai. Mrô sa hơdră kơ ƀing tơpul mă bruă, ƀing UNHCR gơ̆, kiă kriê hrăm ar, laih dơ̆ng mơi đuaĭ yua hmâo anăn UN mơi dưi dŏ čar arăng anai. Tơdah mơi hmâo hrăm ar mơ̆ng UN lĕ mơi ƀu dưi dŏ čar arăng anai ôh. Anŭn ayŏng adơi met wa. Ih thâo lĕ čar Thái. Ƀu djơ̆ hmâo tơlơi drŏng sah ôh, mơi dŏ kơdŏp, mơi dŏ amăng ană ƀôn sang kơ pô. Laih dơ̆ng mă bruă kơ mơi pô mơ̆n, tla sang kơ mơi pô mơ̆n, tơlơi ñăm ƀơ̆ng, sa huă ñăm ƀơ̆ng mơi tui duah mơi pô. Met wa. Anăm pơmĭn ôh rai pơ Thái anai sương biă tơ ñu hmâo dêh đĭ, đa hmâo dêh krua anai dih ƀu djơ̆ ôh. Abih bang bruă ih hmư̆ arăng plư tơ ih gơ̆. Pơ tơdah ƀing ih kơnăp, hiư̆m pă lĕ. Ih pô, ĕp lian ih pô. Ƀu hmâo pô hlơi plư tơ ih ôh. Anŭn ayŏng adơi met wa. Anŭn mông anai kơ mơi kiăng tŏk lĕ jơlan dơ̆ng hăng tơlơi yit lĕ, brơi ih hmư̆ hiăp kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng ană ƀôn sang ñu mă lŏn gơ̆. Mă lŏn mơnuih ƀôn sang, ƀu brơi ană ƀôn sang hiăp ôh ñu lĕ. Tơdah ƀing hiăp ča čăt ñu ih sửa chữa ñu yâo trước pháp luật nhà nước xử lý ñu lĕ. Pơ ñu, ñu mă lŏn, ƀu chịu ôh ñu. Ñu anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video ƀơi lŏn ƀơi kơ. Tơlơi ƀuh anai. Anai anai. Video anai anai. Mang công nhân ra đây. Cô đừng nói chuyện với cháu như thế. Cháu không làm gì cô cả. Cô làm gì cháu? Cô làm gì cháu đây? Cô đang làm gì ở đây? Cô đang chỉ thẳng vào mặt cháu đúng không? Anai ƀu dưi lĕ mơ̆, ñu mă lŏn arăng dưi met wa. Arăng krao ñu ƀu dưi hŏng prŏng dih ñu met wa. Ở trong đó nhà tôi là không có người trong đó đâu. Và bây giờ tài sản trong đó tôi còn phải vào tôi chăm sóc tất cả các con vật nuôi của tôi. Đây là khu vực cưỡng chế, sau khi cưỡng chế xong thì là cô chú sẽ vào. Lŏn arăng ƀu yơh. Thế bây giờ từ giờ đến lúc nó xong nó xảy ra cái việc gì trong đó thì sao? Ai chịu trách nhiệm? Ai là người chịu trách nhiệm ở cái... Cái này là cơ quan ra quyết định cưỡng chế, người ta có quyền, người ta cưỡng chế. Cưỡng chế sai thì sao? Cưỡng chế sai, cô có quyền kiến nghị thế thôi. Có kiến nghị nhưng mà không bất ngờ thì sao? Bây giờ cô có cái quyền bảo vệ chứ. Cái chính quyền này, đang nhắm vào cháu đúng không? Cái chính quyền này không có giá trị. Đóng vào cô chú ra ngoài. Không được, anh ơi. Mời cô chú ra ngoài. Đi ra ngoài. Mọi người cứ vào tài sản mọi người đi, mọi người sẽ biết. Ơ, ƀuh met wa, anai là cưỡng chế lŏn ala ană ƀôn sang ƀu yơh. Sau này tính tiếp. Không giải quyết cái gì mà nó phức tạp. 6.200 mét vuông. Ký hợp đồng cho 25, dấu đỏ chót. Huyện phê duyệt, có dự án trang trại tổng hợp. Mô hình này là mô hình tiêu biểu được tuyên dương. Năm nào cũng được tuyên dương. Khi chưa có ông Nhật Vượng vào đây là tuyên Sơn Nam, cái tài sản này chúng tôi nghiên cứu rồi. Không được, cái chỗ này không được vào khoản này, chỗ kia không được vào khoản kia. Chúng tôi biết được. Xong rồi khi mùng 2 tháng 2 năm 2024. Ôi à. Anŭn tơlơi phiăn anŭn yua phrâo anai, ôh, mă mơ̆ng thŭn 2024 laih truh ră anai ƀu thâo jing ôh mĕt wa. Ôi à. Tôi hỏi trên hội trường, tôi hỏi trên hội trường, tôi hỏi các đồng chí áp dụng vào cái gì để áp dụng cho tôi là không đồng? Bảo là áp dụng vào cái điều của năm 2013 là không được đấu giá. Thế vậy tôi hỏi các đồng chí 200, cái thứ nhất là hợp đồng cho tôi ký 2009. Trước Yua anŭn yơh tơlơi lŏn ala kơ ană ƀôn sang ră anai mĕt wa, abih bang bruă kơnuk kơna lĕ, tui ñu lĕ hăng mơ̆ng tơlơi phiăn. Đất đai của nhà nước, người dân quản lý. Anŭn ñu pơhiăp ƀu yơh. Yua anŭn abih bang lŏn ala ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng tơl lŏn truh hăng rơngit lŏn ala kơnuk kơna sa đôč. Samơ̆ ană ƀôn sang kiă kriê. Samơ̆ ană ƀôn sang kiă kriê hiư̆m pă? Ñu tui hlơi kiăng mă, mă mơguah ñu mă, mă tlam ñu mă. Ñu ƀu kiăng thông qua kơ ană ƀôn sang. Tơlơi phiăn ñu đôč. Anŭn yơh ih ƀuh yơh hơdră kơ ñu nao anih lŏn čar ta pơngơ ta kar kaĭ mơ̆n. Ñu nao pơtă ta pơčah kơ ñu, ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ôh lŏn, lŏn Hồ Chí Minh. Anŭn ñu lĕ. Lŏn, lŏn của chính phủ, lŏn của đất nước, lŏn của nhà nước. Ñu lĕ ih ƀu hmâo quyền hiăp pơ anai ôh. Ƀu mơ̆ng anŭn lĕ ih tui ngă bìa đỏ lĕ. Bìa đỏ anŭn được ñu yua nhà nước, kơ tơlơi sở hữu, kơ tơlơi kiă kriê lŏn ala anŭn. Ih lŏn ih pô, ƀu hmâo pô hlơi xâm lược ôh, nao mă ôh. Anŭn. Samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi mă ôh, samơ̆ anŭn lĕ bìa đỏ ih ñu tui hmâo thời hạn. Hoặc 20 năm, 30 năm, ñu abih hăn yơh bìa đỏ anŭn. Pap ñe, mĕt wa. Anŭn lah. Anŭn tơlơi mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi tŭm klôm ayŏng adơi mĕt wa, tơlơi hơdip hăng Yuan ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi tui. Hăng tơlơi geh găl ƀơi anăp mơnuih ƀôn sang Dêga ta ôh. Yua anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tui ta, ih ƀuh. Ñu ƀu khĭn yap ôh ta, jing mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta lĕ người dân bản địa. Ñu yap ta lĕ mơnuih thuộc địa đôč. Pơ mơnuih thuộc địa, mơnuih dân bản địa hiư̆m pă, mơ̆ng đưm đă hlâo adih. Hô hă trŭn hlâo. Ƀôdah Dêga ta trŭn hlâo ƀơi lŏn čar anŭn. Anŭn hă anai mơ̆ng thế giới anai ră arăng tơlăp lŏn. Abih bang bruă hơdră hă anai lĕ. Kơ̆t bruă ƀôn sang ta ngă, arăng ƀu yap ôh ta mơnuih soh. Lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 ih ƀuh. Ñu tố cáo ană ƀôn sang Dêga ta mơnuih pirat. Khủng bố ñu lĕ. Samơ̆ nao pơ anih kơ khối Mỹ hiư̆m pă, arăng lĕ, lĕ dua djuai anai lăm gŭ phrâo anai ôh. Sui laih. Arăng ƀu lĕ ôh abih bang bruă yang jing hmâo tơlơi tui, arăng ƀu lĕ tơ anŭn, arăng lĕ dua djuai anai đôč lĕ ƀu yơh. Anŭn hă anai ană ƀôn sang khă dah ih pơnah Yuan hơtuh čô hơbâo čô ih ƀu hmâo khủng bố ôh yang tơ ƀôn sang. Tơdah ñu mă lŏn ih, ih hmâo tơlơi tui. Ñu yua abih bang bruă hơdră lĕ bảo vệ chính đáng, pô lĕ Yuan ñu lĕ. Ñu nao mă lŏn ih quyền pơnah ñu pơdjai ñu. Mơ̆ huĭ ôh khă dah ñu ih sa ai sa pran jua, abih bang ană ƀôn sang tha sa jơlan. Nao hơbĭt. Tơdah ha čô nao pơdjai ha čô, thâo ñu mă krư̆ ih. Lăm 10 čô nao pơdjai, thâo ñu mă pơdjai ih, ñu mă krư̆ ih. Ih nao mă ha boh plơi. Nao pơdjai ha boh sang cán bộ anŭn. Ih ƀu hmâo soh ôh. Tơdah ñu mă krư̆ krư̆ abih plơi tăm yơh. Tơdah ñu pơdjai pơdjai abih plơi ñu khĭn ngă tơ anŭn. Mơ̆ng anŭn ih samơ̆ tơlơi tui. Mơ̆ng anŭn yơh quốc tế ñu can thiệp vào ñu mă bruă hăng ană ƀôn sang Dêga arăng tơlơi geh găl. Anŭn ƀu ƀă. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp abih bang ih ƀuh laih. Arăng ră anai, nước Mỹ hă anai lĕ, luật pháp Mỹ hă anai lĕ, ñu nhân nhượng sui laih kơ Đảng Cộng sản, bất cứ quốc gia ƀơi hă anai lĕ arăng brơi thời hạn, laih dơ̆ng arăng pơčah, laih dơ̆ng arăng bật đèn xanh, quốc gia ƀơi hmâo tơlơi kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lŏn čar anŭn ñu phải đấu tranh. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ, nơi nào muốn có tự do, nơi đó có đấu tranh. Ƀu djơ̆ ôh nơi kiăng hmâo tự do ƀu đấu tranh ôh, kơ tơ klôm ban nanao, nanao, nanao tôn giáo nhân quyền, tôn giáo nhân quyền. Arăng ƀu ngă kơ tao. Tôn giáo nhân quyền arăng nao abih bang, arăng nao laih. Ƀu djơ̆ phrâo anai tôn giáo nhân quyền, ih khŏm thực hành. Hmâo laih mì tôm, ih ƀu pơđĭ ia hlơr ôh, hiư̆m pă mì tôm thâo să mơ̆n. Thâo să ôh, ih khŏm pơđĭ, khŏm pơiă. Mơnuih ta adai rơngit kơ hmâo pơiă, hmâo jan, hmâo ui mơ̆n. Mơnuih ta mơsĕ mơ̆n. Anŭn abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ ƀuh lu tơ mơnuih čruk jơlan. Ƀuh mơi kơ nao tơlơi đaŏ đôč lah, ƀuh mơi nao nhân quyền đôč lah, ƀuh mơi nao công lý đôč lah. Phrâo anai, ôh, công lý mă mơ̆ng đưm ơi yă ta laih. Anŭn rơnŭk Mi tui lăng ră anai arăng bật đèn xanh kơ ta laih. Yua kơ arăng lĕ kơ ta, dua djuai anai ta sui laih, ƀu yơh. Yua mơ̆ lĕ, kơ ngă wơ̆t dua djuai anai pơblah wơ̆t mơdưi, hmâo arăng ƀu lĕ ta anŭn. Arăng kiăng ta hmâo rŭng kah, arăng thâo pơtlaih kơ ta. Tơdah ta kiăng lŏn čar kiăng kơ kơ lŏn čar. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh laih tơlơi video ƀơi tlôn anai mơi mơđung brơi ih ƀuh. Yuan hăng kơnuk kơna kơ ñu pô kăn ơ lơmoh hơdră kơ ñu ngă. Bơni abih bang ƀuôn sang kơ ƀing hăng tơlơi mơđung anai.